Araújo, husi Santa Cruz, Dramísio Augusto Moreira, husi Emanuel FC, Jeremias Jesus Tukan Barreto, husi AS Marka, Savani Lourenço Loreia Araújo, husi DIT FC, husi Karket FC, Giovanni Fralezio Amaral, husi Karket FC, Kevin da Silva Ximenes, defende katak sira prontu halo tuir. Iha midfield, iha mid, mak ami Paul Anderson Amaral Bras, FC, Kai Samuel de Castro, midfield Sydney Olympic FC, Australia. Jeffrey Isimare Mare, husi Germano Branco da Silva, husi SLB Laular. Ida-ne'e mak ami foti Thomas Powell Rutkowski, husi Australia. Gaudencio Karen Thomas ne'e ninia klubu Heidelberg United. Elton Giovanni Guzmão da Conceição, husi Asosiasaun Oekusi, i selesaun atu ikus ohin, ne'ebé prontu atu arranka aban, maka 23 jogadores ne'ebé ami anunsia daudaun. Ami hein katak públiku hotu, liuliu ita-nia matebian sira mate ba rai ida-ne'e, akompaña ami-nia ekipa ida-ne'e, fó kbiit no forsa atu jerasaun ne'ebé hatutan inan-aman sira mate ninia obra ida-ne'e, bele hamorin Timor-Leste nia naran iha eventu ne'ebé partisipa liuliu iha Solo, Indonézia, iha dia 13. Ho matéria jogadór ne'ebé mak iha, dala barak ita ko'alia de'it. Ho pergunta ida-ne'e, ami ekipa treinadór halo ezersísiu lubuk ida atu uza modelu ne'ebé ami sente katak bele fó rezultadu. Tanba ami mós haree husi esperiénsia ne'ebé ami Modelu tolu. Ami sei halo low block, middle block, ou ami halo pressing iha leten. Se ami ko'alia kona-ba low block, berarti kuandu ami-nia rezisténsia ka, ou ami-nia penekanan ne'e maka'as, so ne'e ami sei foti middle ka low. Mós ami haree kona-ba ami-nia game model ne'ebé ami prepara, katak ami orienta ona labarik sira. Iha situasaun ne'ebé, relasiona pergunta ne'e, iha situasaun ne'ebé mosu situasaun ne'e hanesan ne'e, ita-nia desizaun mak rona orientasaun treinadór husi liur, ita tenke halo terapkan game model ida-ne'e. Koko analiza jogus antes, i ho ami-nia tryout dala rua, dala tolu ami halo, ami bele haree ona katak saida mak ami prepara atu antisipa. Tanba ami hatene katak Indonézia, ekipa ida ne'ebé nia forte demais, nia halo nia penekanan ne'e maka'as loos. Tanba ne'e mak ami halo ona ezersísiu hodi preparasaun ba jogu ne'ebé ami sei halo primeiru jogu. I ami prontu atu, ho buat ami, ami prontu atu fó basa de'it katak fó perlawanan ba sira. Tarjetu ba selesaun Timor nian ba kompetisaun. Primeiru, ami agradese ba federasaun, federasaun fó fiar ba ami. Oke. Fó fiar ba ami, maibé responsabilidade tomak ami hein katak sira sei hatene liu oinsá atu ko'alia kona-ba target ne'e, sira mak sei responsavel tomak atu ko'alia kona-ba sira. Sobre target, federasaun la iha target fiksu. ba ekipa ida-ne'e. Tanba primeiru, ekipa ida-ne'e joven liu para ita atu tula target ba nia leten. I tanba ekipa ida-ne'e, ya, ekipa ida ne'ebé maka ita tau esperansa prinsipál. Tanba ne'e maka la signifika katak sira bá mós atu bá para atu partisipa. Sira tenke mai ho rezultadu ruma ne'ebé para atu hatudu katak de em termos individuál jogadór nian ida ne'ebé maka iha proyeksi ba be oin. Komesa haree ida por ida para ita bele enkaixa fali ba ekipa sira ne'ebé mak tuirmai, tanba husi be sub-17, hanesan ita hotu hatene katak sei iha tan sub-18, 19, 20, 21, 23, ida-ne'e maka ita hanoin atu, responsabilidade ida-ne'e mak ita hanoin atu tula ba sira ba be jogu sira hanesan ne'e. Maibé halo buat informasaun husi ne'e sira joga iha Copa Mundial. Ba, atu ba joga Copa Mundial ba sub-17. Maibé ida-ne'e sei la halo, ha'u fiar katak ita-nia treinadór sira hamutuk, karik